Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Therepo chiklo niphai 20 arni Nilip ahavar along ke-ongdung BJP arat chari aphan ning kachethe lapen ning kachingsam arat atum tovar suding adap porphai 8 pen Rongbonghat RCC adolong pen inghongsi MLA kimi Surjya Rongphar aphan kangthum karni pangchengpon. Assam Assembly election 2026 aningkan apharman Karbi Anglong lapen Dima Hasao along tin LAC along ta BJP party ticket kehang penang an atum dolo. Bonta non aphong ticket kelong ke kekhibom MLA atum ke hangdunlo. Bonta inut ta longdundedet chemanlo. Lasonsi 108 Bokajan LAC penta kedamtang Doctor Numal Momin ingtangkring ningkan 10 mate 2000 Bokajan along MLA arpu khilo. Laso ahut penang an ke Bokajan LAC angkang along ason ason kachingthur avarsai vanpilo. Laso kesung aphan ta kerap ta pajirponlo. Bonta non aphong abang ke Doctor Numal Momin ke BJP party pen ticket longdundedetlo. Laso alar kedamtang Borjan constituency pen Karbi Anglong Autonomous Council along Art and Culture EM arpu khibom. Bonta puthot akopai kimi non hetjong Assam Assembly election MLA ticket kachepatedunji aphan ticket kehang pen longthuloklo. Therepo chiklo niphai 20 arni Rongbonghat RCC adolong pen chengsi Chokihola along BJP Nilip Mondol Committee asai hem along ta MLA kimi Surjya Rongphar aphan kangthum karni ajaimek padopon. Laso ahut lamthe kejai ke kedamtang kadokave itum kachinghon kacherap seroi asonthot le non aphong ta cherap seroi lonang. Jongsi non aphong ta haidet pulotangte rat akemang rat aning kehang asai klem pachun pipon thuji pusi lamthe jaipon. Laso aphi Koilamati Durmi ahithi along ta Koilamati ahavar arat atum ahin penta kanghong prong pen manpeng kachipidun angthek Karbi poho kipi kepajirdun asai pachun adunthu number Vomulangso mate Langsomepi ahavar along ta humri damsi road show asai pachunponlo. Laso along Nilip MAC Pabitra Rongpi ahin pen kangthum karni japonlo. Laso along Chokihola Town Committee Chairman Winsom Ronghang, Nilip BJP Mondol Committee amephu Bapuram Teron lapen kaprek kaprek arpu kedo mate BJP arat chari aphan ning kachethe, ning kachingsam arat atum mate ke-ongdung Nilip ahavar arat atum Bokajan MLA kimi Surjya Rongphar aphan kangthum karni ajaimek mesen pen pachunpon. Lalo lasi alangli Karbi Anglong kevang batai batai ahut tame alangli kachuniri kang. Ke non ningkan pho jongsi itum aphan sorkar nangpacharilong, ahirjume nangpi, rat ahirjume nangpi pulote keklem kedamji amang keman alamthe alangli pachang kanglo. Kosonsi Karbi Anglong aphan tame ba rat aphan kosonsi alangli kachingthurji ma pu alangli dak isi blueprint kesemar tanglo. Lasi halabangso kepachunpi alongsi nelitum kecherapdun chot nangji. MLA punon, MAC punon, EM punon, laso kecherapdunji aphan specific lo lapen kadokave BJP karyakarta do-an tame halabangso kecherapdunji aphansi kengkam kechor aphansi itum kechesik lo. Lalo lasi kedamtang MLA keklempon ko-an ma, lason athaksi keklem alangli aphi kedun pen keklemponji aphansi neli kabor-idunji aphansi kechesik lo. Lasi labangso neliphan isi arpu nangkepeklo, neliphan nangkabisas, isi a-trust nangkepi, halaso aphan abangke neli ta nephi chiru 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 relo pusi neli keklemponji aphan kengkam chorpon. Ante sir, nangli dak Nilip ahavar nangkehumri pen nangli koson kethekponlong, nangli haivekji pu ning chethekponlong ma? Nangpahaivekpo pu abangke lapu MAC kehai dolo, dak mondol atum kehai dolo, lapen ha Nilip ha Duarbagori pen nangketap pen amatsi dak nangkangthum nangkarni pensi theklonglo, je haivekpo kehai ta haivekpo pu abang kali, kehai a-margin thekpikji pu abangsi theklonglo. Lasi dak abangke thang doubt athai avepinlo, je remdep lepna pu alamthe ke lake kertang kaningje nangji dei. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.